Kasih duit buat partai masyarakat, lu nggak kasih, lu pegang semua. Terus? Apa lu itu nggak bela sama gua? Bang, gua udah mati-matian belain lu, Bang. Lu setiap warga dikasih sama abang berapa? 50.000 kan, Bang? Gua kasih 5 juta. Tapi kebagiannya 50.000 kan, Bang? Tetep, Bang, saya lagi mana nggak hormat sama abang. Kata abang satu kakak 50.000, saya bagi, Bang, sama saya. Iya ini. Gua mau bela laki gua. Jadi mentang-mentang empon nih laki juara. Iya. Mau ngebela laki. Sebelum lu ngejatuhin laki gua, lu jatuhin gua dulu. Terlanjur basah ini hari gua nggak tanggung dah. Ayo. Ayo. Benar. Lawan. Kalau caranya begitu tadi gua dua yang berantem, gua juga mau kayak gitu. Ayo. Robek berapa jahitan, Neng? Aduh, bini gua lu sialan lu, bini gua jangan megang lu. Nong dientit, Bang. Waduh. Waduh, bini gua lu dientit. Neng, bagaimana rasanya, Neng? Enak. Aduh. Udah enak aja. Udah, Bang. Capek, Bang. Aduh. Aduh. Waduh, bini Lu gua ngelawan, Bang. mau ngebelain bini juara, ini dientit sama si laut. Nggak kuat saya, Bang, nggak kuat. Nggak kuat, katanya lu kuat 5 kali. Udah mikir dong. Ini urusan abang nih. Kalau udah anak pada kurang ajar. Ini urusannya gua juga kecewa. Hah? Dibilang katanya masyarakat tadi dikasihin berapa-berapanya. Hah? Kita berdua dapat kesalahan ini. Bang, udah cukup saya ngasihin masyarakat. Ini Saya mau makan lari ke situ ke bini abang ada di pojok. Saya mau tekep aja tadinya. Jebut. Sini. Ayo bang. Nang. Nang, bunga. Ini emot. Botak ini leher lu kecupannya merah ini. Waduh, gagah. Waduh. Abang sama anak gua aja masih cemburuan aja. Eh, Ah, bini itu boleh menikahi iya. dengan secara sah dari haram sampai terjadi sah. Betul. Kalau sampai dicorak orang, kamelia. Bang, yang namanya kita semakan seminum. Rokok Sering semakan terjadi. Semakan seminum. Kita anggap adek, kita anggap saudara, nggak tahu dia ini ngemakan rumah tangga kita. Sampai bini kita digerakot, sampai botak palanya. Ya kalau ya begini bang, itu bang kalau abang suka saya udah, kalau emang nggak apa-apa bang. Ih, sama apa saudara pakai begitu. Bang, kita apa?